sipwe sopwei ach kapasen mwareiti Kot, pwan kinisou ngeni Kot ren ei fansoun mi pwan pwonueta, ei fansoun mi pwan fisioch, ei fansoun en me ngang kich sia pwan tufichin sipwe pwan toto non ei nenian. Ei fansoun en me ngang sia pwan tufichin sipwe pwan chufengen. Ina pwe pwapwa ne pwan apasa ach kapongen ei fansoun, ika ei fansoun upwe pwan apasa welcome back ngenikich meinisin, ami mi nonnom non ei nenian, tori ami pwich, fefinach, inach, semach, ami mi pwan tune in online tonight. Ach kapasen welcome back ngenikich meinisin, non ach pwapwa, non ach kinisou, sipwe tufichin apasa nepwong annim ngenikich meinisin. Sia men kinisou fan iten masouen ei umoumoch an Kot ngenikich ikenai. Nepwong sia mouruno, sia usun ekkan mi mano, sise chuen weweiti mokutukutun inisich. Weniaruch mongo sise sinei. Ei umoumoch an Kot ngenikich ese kouk. Pwe ra ieto mei chok sossofa ngenikich iteiten nesossorisich. Iei minne ewe koukun tong seni nanew ese nennengeni tong an ngenikich ikenai. Era mei sossofa nge mei fen pwan nannapeno. Iei ach ei mwareiti Samach ei Kot mi unusen tekia fan iten ei manau, me masouen ei manau, me uren umoumoch me tong. Me fan iten ei fansoun ngang upwe pwan pwisin tungor ngenikich meinisin non ei nenian ach sipwe mommot fengen, non om mommot, non om kakkaton, nge sipwe iotek, imuna won emon me emon pwisin an iotek, met ena mi mochen kopwe rongorong seni kapasen Kot nepwinei. Ika met ena sokkun ngingi ke mochen kopwe pwan rong tonight, ke submit-ini om na request ngeni ewe Almighty Father. Sipwe imuna ren iotek non ei fansoun. Ngang upwe tingor kich meinisin sipwe uta. Nge pwan ekkena Paipen mi nom won ekkena sea, pwe ngang chon tune in, sipwe suk Paipen ngeni puken Konfen, 150, Konfen 150 sopun 1 tori 3. Chon pochokunen ei fansoun sipwe uta. Sipwe tipei fengen ne anneani kapasen Kot, Konfen sopun 150, wokisin 1 tori 3. Are epwe wor nonnom won, sipwe ne tipei fengen ne anneani, a apasa: Oupwe kinisou. Amen. Kot epwe efeiochu ngenikich anneanen kapas. Usun minne kich sia anneani, sipwe kon ngeni, sipwe pwan mwareiti, sipwe tipei fengen meinisin ne kon, pwan mwareiti Samach Kot ren ei kinikinin fansoun. Amen, amen. Amen. Sipwe mwareiti Samach Kot ren konun mi unusen amwarar non ngingi. Pwan kinisou ngenikemi ami chon tune in online. Ngang upwe kan uwei ai omusomus ngenikemi ren ena ekis technical difficulties. Kinisou pwe now we back online, running and fatafatoch ika met. Ika ua kan niwiniti nei we, ai omusomus ngeni chon non nei ren ekis fatafangawen ena ei kinikin. Fan iten ei fansoun, sipwe pwan sopweno ne uwa ach kinisou ngeni Samach Kot ren ei kinikinin fansoun, usun chon sukun, nour sense kan ereni, okay, papers out, pencils out. Nge iwe, suki ekiekun me netipom. Amanamana nenien kapasen Kot pwe epwe tou, nge epwe nenioch me non manauach me ekiekich. Pwe kete mi sinei auchean me popun om tune in, pwan auchean me popun om feito non ei neni. Suki ekiekum me netipom, fangeta ngeni meinisin, pwe minne kapasan nepwinei epwe fori minne i epwe fori non en. Nge en kopwe chok suki me mutano pwe epwe tonong. Fan iten ei fansoun sipwe pwan welcome-ini Semach we, sipwe etiwa Semach we noun Kot chon angang ren Brother Pastor Thompson Frank, epwe ne iei an fansoun sipwe episipisi. Amen. Kinisou chapur ren ei weweoch, ei tong mi fo, ika mi sossopo ngenikich, nge minne chok sia pwan tufichin chusefan kich meinisin non ei nenian, pwan tori meinisin mi fifitikich online. Ach pwan unusen kinisou sipwe unusen pwan pwarata fan itach. Sipwe kinisou ngeni Kot ren ei ukukun fansoun mi chen ngenikich non ei ukukun ier, pwan ei ukukun angang online prayer. Ikenai ach sereni ach 32 days of online prayer. Kinisou ren ei ukukun met Kot mi mut ngenikich non ei ier 2023. Sa men pwan nukommong, sa men pwan ekimmongei ei angangen online prayer. Sia ekieki nge iei mecheresin me fetanochun ach sipwe reach-ini chochon ach kewe famini meinisin pwan tori chon fonuach non Chuuk. Ina popun pwe sa men pwan kan mochen ach sipwe epini me epini ach kinisou me pwan fiti ach unusen ikapwan ren met Kot mi fori fan itach meinisin. Kinisou pwe ikenai mi chuen soposopono ei angangen online prayer. Ach kapasen kinisou ren met meinisin mi ata me fori seni kunokun popun ei pwin pwan tori ei fansoun. Kinisou pwe a chok tufich meinisin pwe pokiten an Kot emwen, an tumun ngenikich non ach manau me non ei fonufan. Ngang upwe pwan uwei ai kapong ngenikemi meinisin ami mi nonnom non ei nenian, pwan tori chiechiach meinisin mi tune in online. Fan iten Jises ach kapong ngenikemi nepwong annim ami meinisin. Kinisou chapur, mi fo usun om ei connection usun an ewe cameraman connection mi on and off. Amo en internet epwe on and off nge om connection ngeni Kot iwe esap pwan on and off ngeni ei fansoun. Amen? Iwe sa men pwapwa ach kuna kemi, ach pwan kuna ei chochon ika iteitan ir mi nonnom on online, pwan kinisou chok ngeni Kot pwe kei meinisin iwe chok tufich pokiten an Kot umoumoch ngenikich meinisin. Mwen ach sipwe sopweno ne kaeo kapasen Kot, can we sing one song? Ua mochen sipwe open-ini ach ekiek won echo kon, ei kon kapasen era pwe mi och sipwe sinei En io, ngang io. Epwe iei met epwe suk ngeni ach aninnis anongonong won met kapasen Kot mi afeiochu ngenikich non ei maram December. Mommot pwan nenei opuna, pwan fitikich ne kon. You know, you don't like us to glorify the living God. So just sipwe ninga Kot. Camera. Okay, go. Stop it already. No need. From now on. Okay, let's go. sipwe tonong non kapasen Kot, sipwe iotek meinisin. Pwisin ureni connect ngeni, tingor ngeni epwe anisuk, pwe kopwe tongeni connected ngeni ami kapas non ei ran ikenai. Sipwe iotek. Semem non nang, itom mi pin, fan iten Jises Kraist, noum we akkanaemon, am we King, me am Chon Amanau. Ewe unusen pwapwa me tipeni ei kokkot om ka pwan sopweno ne ngenikem, fang ngenikem ei fansoun, pwe chuen eu fansoun mi mumuta ngenikem o fich ngenikem, pwe am aipwe feito won orun pachem o sopweno am angangen fen ngonuk non ei pwinin. Kinisou ngonuk, mwareituk non iten Jises. Unusen pwapwa, I'm so happy aipwe pwan rongorong om kapas. Pwan pwapwa ren met en Ngun mi Fel kopwe sopweno ne awena, apungu, asarama me emweni, emiriti ngeni, nimeti ngeni non nonnomun manauem non ei ran ikenai seni ei kapas mi unusoch o murinno. Ngun mi Fel, en noum sense, noum counselor, en noum am partner ka ekketikem, fitikem neran me nepwin, pwe en ewe chon ourura ngenikem met netipen Semem Kot non nang non nonnomun manauem non fansoun meinisin. Ei fansoun sia tipeeu ngonuk pwe kopwe sopweno ne kapas ngenikem, anongonong won met en ka mochen fan iten ei fansoun. Ai iotek fan itei pwe ngang upwe chok nuowoni en Ngun mi Fel. Ese wor ngang, pwe ngang eu pun chok me fan pechen ewe Kot mi pin non nang. I become something today, pwe pokiten chok an umoumoch me an tong non met i a mochen fan iten ei fansoun. Iwe ua tipeeu ngeni meinisin pwe netipom chok epwe fis, pun iei am manau, am feioch meinisin mi feito ngeni ei nenian. Fan itom Jises Kraist sia iotek ekkei meinisin. Amen. Amen. Nepwong annim ami meinisin. Ifa usumi? Ami mi pochokun pwan? Ami mi kinamwe ami kon? Kinisou. Nge ami kewe inach senior, ami mi pwan pochokun? Kinisou chapur. Nge ami kewe samach kewe, ami mi pwan pochokun? Thank you, thank you. God is good all the time, yeah? Mwareiti Kot. Ese nea. Ese tongeni measure ngenikich ukukun an Kot ei umoumoch. Nengeni sia nonnom seni chok nom tori ikenai sise pe. Sise osupwang. Sise nonnomongau. Sise kotongau. Pwata? Pun emon Kot mi kuna, mi sinei tichikin nonnomun manauach. Kinisou pun met a for ngenikich non ei pwinin, epwe pwan iei chok usun an tong ngonuk me tong ngeniei, pwe kich sipwe pwan manau ngeni ei fansoun. Iwe, met afanafanach mi tou non ei maram December? Maramen ua och me ua chommong. Maramen ua och me ua chommong. Iei met kapasen Kot e wato won ngasangasach pwe sipwe afou ngenikich souneng meinisin mi manau ngeni ei maram December. Ekiekin Kot ngenikich pwe wesewesen mochen pwe kich meinisin sipwe uwa. Iwe, met auchea ach sipwe niwiniti ika niwiniti ach ei nesen ika ach ei kaeo? Pun iei eu kinikinin kaeo me non kapasen Kot e wesewesen auchea ngeni nonnomun manauach kich meinisin souneng. Iei eu kinikinin kaeo en ngang sipwe wesewesen aucheani ach sipwe kaeo me weweiti. Met auchean ekkei uwa ika ewe uwa, uwan Kot non Ngunun we mi Fen, an pwari ika fori non nonnomun emon aramas. Pwe ekkei uwa ach si kaeo non ei maram December, it's your confirmation. Om personal confirmation, pwe epwe pwar ngonuk, aiti ngonuk, pwe wesewesen en emon kopwe guarantee kopwe tonong non nang. Upwe sefaniti pwe mi auchea. You know, the gift of the Spirit is a guarantee. Mi chok anongonong. But the fruit of the Spirit, iwe, iei eu mettoch, eu nesen, nesen ngeniei, pwan nesen ngonuk, om kopwe wesewesen sinei pwe en emon kopwe tonong non nang. Ina minne ngang upwe tingor ngenikemi meinisin, ousap achorungano, ousap ignoring, ousap tumunungaw ngeni ei kaeo won ekkei ua, ika won ei ua, the fruit of the Spirit. Pwe ika pwe ese wesewesen wor rem, ese wor rei ei ua, si chok waste-ini ach time. Chommong ir mi wesewesen pekus, angang fan iten an Kot angang, choni an Kot angang, soponon manauer, iei mi reveal non ekkei sokkopaten tufichin Kot, non an a tonong non aramas a weireta pwe epwe kuna ngenir non nang, non hell, non paradise. Iwe ra niwiniti, ra reveal-ini pwe ekkewe chon nukunuk re ien, ina ra fen nom non hell. Pwe esap och mettoch sipwe chok nemenata non manauach pwe sipwe fori, sa fori, sa choni, sa choni. Nge eu angang, eu manau mi wesewesen pin ngeni nonnomun kich aramas. Ina pwata pwe Kot nupwen an a uweta fori ei ministry ika ei church an Jises non fonufan, e give out the best of the best. Ese wau ekis. Pwe e uchu ukukun minne nonnomochun, unusochun Kot ngenikich aramas. Ina met e pwan need senikich aramas. Nengeni non ekkoch kaeo, ekkewe requirement ach sipwe become a follower of Jesus. Met ekkewe a aiti ngenikich? Deny, take up your cross and follow me. Epwe fis ekkei unungat kinikin ke tongeni become a follower of Jesus. Sise tongeni chok kefisita ach sipwe choni an Kot ei angang. Ewer, pwe ese wor met sipwe fori. Ika kopwe fori pwe kopwe become a follower, iwe ese pung. Nge ika ke come with faith non Jises, iwe ina a pung. So when you inside non ei muun Kot, iwe kopwe ne sinei met masouen ewe muu e uronuk pwe kopwe fori, kopwe manaueni, kopwe nikinikini, napanapeni me pomom non om fetan non ei fonufan. Pwata? Pwe pomom kewe epwe pwarata pwe en masouen non en muu. En chochon non ei muu. Iwe ina minne pwe kich sipwe sen weweiti pwe ika pwe sia wesewesen choni ei muun Kot, epwe different, epwe new life sipwe nonnom non. Esap sokkun ei manau non ei fonufan. Ina pwata men weires, pwata chon Merika, pwata chon Europe, chon Australia, chon Africa, pwata repwe pwari ekkei tufichin Kot me ningen Kot, napanapen Kot nupwen ra fetan, nupwen ra fori ar angang, nupwen ra fos, nupwen ra ufoufuta, nupwen ra nonnom neiner, pwata ir chok re tongeni pwari masouen ei muun Kot? What about us? Iwe, sise ma fori, sise ma manaueni pwe sise sinei. A chok iei kopwe Sunday, fori nesosor, fan, wes, the whole day yours, enjoy. Iwe, ei ekiek mi nonnom non ekiekich, mi chok wewe ngeni an ewe man of God ureni, you know, you, en pwan usun chok om kana aramas. Eu chok sokkun rotating manau ke nonnom non. Pwata, no, fori mongo, wato mongo, mongo, annut. Pwata, feino, fori mongo, wato mongo, kuku mongo, mongo, annut. Pwata, feino, fori mongo, wato mongo, mongo, annut. Ina chok ami na rotate, e chok ekieki mi kana usun chok fori mi kana mi kichuchu ne katatam. Ese wor moni mi epwe neno, I wanna have gas station. I wanna have a shop. Ua mochen epwe wor ai sitowa. Ua mochen, ese wor emon neimi epwe ekieki ekkei. Are epwe expand-eni ika epwe achommongano ekiekin. Pun ina, neno chok, anganga mongo, wato mongo, kuku mongo, annut. Feino, anganga mongo, wato mongo, kuku mongo, mongo, annut. Iwe ese wor sokkun feioch mi torikich. Iwe ina usun ei manauen souneng. Ranin fen ma sipwe no fan, etto, sa no kukkuno, etto, sa no fan, sa pwan angang ngeni Saturday, angang, ranin fen sa pwan etto fan, ikkena chok. Pwe sa mano, end up non hell. Pwe pwata a nom non hell nge mi sinei fan non ranin fen? Pwe mi wor poun ei manau. Iwe iei sia sinei a afanafana, a afanafana, a awewei. Pwe en, ngang, meinisin sipwe neno, nge sipwe kuna ewe manau, manauen ewe muun Kot mi nonnom nefinach, kich souneng non ei fonufan. Wewen, pwe sipwe kuna saram. Wewen, sipwe kuna ekkewe chon nang. The citizens of heaven, they're walking in this world. Me iei ma sia tou kei, sia fan chommong kich, pachenong kich, sia tou sia fautoch, fauten mesemesen souneng pin. Ika ka uta non ekkana bus stop me restaurant me en aramas. Iwe, mi auchea pwe kopwe sinei pwe ekkei fruit, ika ei fruit of the Spirit of God, iei om we confirmation. Epwe pwarata ngonuk pwe wesewesen en emon kopwe 100% guarantee kopwe tonong non muun Kot. Ina popun pwe sisap pwan ukutiw ne wato sefan ekiekin me kapasen ach ani Kraist me nonnom non Kraist. Pwe without me nukun om ani Kraist me nonnom non Kraist, kese tongeni kopwe weweiti ekkei ua. Napanon kese tongeni kopwe bear fruit non ei manau. Ina pwata pwe si pesei ewe ekiek, nanew pwan tou, be born again, kopwe up sefan. Pwe ina chok kien om kopwe tongeni wani ei manau. Ewe manau a nonnom non Jises Kraist. An emon aramas a up sefan, a tongeni epwene wani ekkei manau a nom non Jises Kraist. Iwe, ach kaeo, sipwe chok wato ekkoch kapas eis, pwe sipwe pwan afanafana non met Kot mi mut ngenikich non unusen ei maram, nge en ngang sipwe weweiti ifa usun ena manau epwe ua. Met upwe fori pwe upwe tongeni wani ekkana manau. Iei sia sinei pwe sia up sefan, sia ani Kraist non manauach. Iwe pwan met, what next? Met pekinon? Met upwe fori upwe tongeni upwe ua non ei manau? Upwe wani ekkana manau ke fosun. Iwe upwe wato ekkoch kapas eis, sipwe chok ponueni, iwe ina chok ukukun ach aninis non ei ran ikenai. Amen? Ami mi fat chon online, ren ach fos. Ewin kapas eis, anongonong won ei topic non ei maram December, ua och me ua chommong. Era, ifa ekkana ua a nonnom non Jises? Ika ifa ekkana ua a nonnom non Jises Kraist? A wes ewe born again, pun ina ewe foffor ke nuku Jises. Iwe iei sia tonong non ewe nuku non Jises. A? Pwe ina ekkana step, nuku Jises, ka become a children of God, ika born from God. Nge nupwen ka nukunuk non Jises, iwe iotek epwene bear fruit, Jises epwene produce non en. Iwe nupwen a produce non en, iwe en ka tongeni bear fruit non om nonnom non Jises. Iwe Kalatia sopun 5, wokisin 22 ngeni 23. Iwe ikkei ekkewe ua aiti ngenikich non ach suk ngeni ei maram December. Iwe kapasen non ekkei wokisin, iwe a apasa, nge iei ekkewe uan ngun, chen, pwapwa, kinamwe, mosonottam, kirekiroch, aramasoch, anukunuk, tipetekison, me tipepwora ika tipepos. Ua pacheta ena tipepos non ai ua pwaroni ewe eu chiaku non nan mi chon. Pwe tipepwora, esap konien sinei ochu, a epwe konien awewe ochu nge e tipepos, iwe mi weweoch ngeni ena self control. Epwe aposa netipei we, upwe anomu fan nemeniei netipei we. Self control. Ika manauei we ika inisi we. Amen? Iwe, ach ei kapas eis e tou ngenikich era ifa ekkana ua a nonnom non Jises Kraist. Iwe Kalatia sopun 5 wokisin 22 ngeni 23. Ikkena ekkewe ua sia anneanata, iwe met sipwe tongeni weweiti seni ei ewin kapas eis. Era ekkei ua a tongeni aiti ngenikich pwe wesewesen Jises a nonnom nefinach. Are pwe en me ngang, are en me emon me emon kich, sia wani ekkei ua non manauach, iwe iei a pwarata, mannetata pwe Jises a wesewesen nonnom non manauach ika nefinach. Iwe met ei a apasa, era pwe ika ekkei ua a fis, a puk me non, a produce, a bear fruits me non kich, a uwau me non manauen emon aramas, iwe a tongeni aiti ngenikich me awewe ngenikich ika pwarata me annetata pwe ewe aramas, i emon a nonnom non Jises. Ika Jises a pwan nonnom ren. Pwata? Pwe ren ewe ua, ewe ua a uwau me non manauan. Iwe ifa na ua? Chen, pwapwa, kinamwe, mosonotam, kirekiroch, aramasoch, anukunuk, tipetekison me tipepos. Iwe ina met ena sipwe weweiti. Iwe, met mi afatafat me non ei wokisin non ei puken Kalatia, pwe ekkewe ra nonnom non Jises Kraist, ekkewe ra manau non Kraist ika ra ani Kraist non manauer, esap pwan arere om kopwe uwa ika kosap uwa. Pwe ewe mi nonnom non Jises epwe chok uwa. Mi fat? Amen. Wewen nge emon souneng mi nonnom non Jises epwe emon souneng mi fen Iei popun pwe sia apasa ewe kapas kopwe uwa. Pwe esap ew arere ika ew ika. Pwe mi wesewesen afatafat pwe ewe a nonnom non Jises, i epwe emon mi uwa non manauan. Iwe iei a pwar ngenikich ika aiti ngenikich ach sipwe suki ach ei text non ei ran ikenai. Sipwe suki ngeni Johannes sopun 15, wokisin 5 ngeni 6, sipwe anneani meinisin. Chechemeni pwe ekkewe uwa pwisin Jises e produce-ini non manauen emon aramas. Okay? Jises pwisin i e fori awora ekkei uwa ar repwe tongeni puku ika tou ika uwau me non nonnomun ika manauen emon aramas. Pwe ekkei uwa minne sipwe weweiti pwe ekkei uwa e chok pwarata me aiti ngenikich pwe ena aramas i emon a nonnom non Jises, pwe pokiten ewe uwa a uwani. Iwe ifa ekkewe uwa? Iwe iei sia anneani akkom won Kalatia sopun 5 wokisin 22 ngeni 23. Iwe iei sipwene tonong non auchean. Ifa usun met ena wewen na emon a nonnom non Jises ika Jises a nonnom non i, iwe ina i ewe aramas epwe uwa, uwani ekkei uwa Kalatia kapas usun. Iwe sipwe tipefengen me anneani wokisin 5 ngeni wokisin 6 non na puken Johannes 15. A apasa, Ngang ewe iran wain, ami panan kana. Io a nonnom noi, nge ngang non, epwe uwani uwa mi chommong, pun nuki ousap tongeni fori och. Io esap nonnom noi, epwe koturuno usun efoch panan iran wain, o epwe pwasano. Ekkei sokkun panan repwe ioi fengen o koturunong non ekkei pwe repwe karano. Amen. Kot epwe afeiochu ngenikemi pwan ngenikich, anneani ei kapas mi feioch ngenikich. Iwe, met sia nonnom non ach ei annea? Iwe iei Jises a aitifichi ngenikich ika aiti ngenikich non an ei kapas. Met ei Jises a affata ngenikich, era pwe meinisin chon fofot non Jises repwe fet? Nge chon resap fofot non Jises repwe fet? Wewen, ekkewe resap nonnom non Jises esap wor uwan. Repwe mo nom, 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 wis, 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 choni, choni mwichefen, nge ir rese fotonong non Jises, esap tongeni epwe wor uwan. Iwe, ika pwe ese wor ewe uwa ren ewe souneng, met a tongeni pwar ngenikich ach sipwe kaeo me weweiti? Ika pwe emon souneng ese uwa, met kopwe sinei seni? Met kopwe weweiti seni ewe aramas? Emon met? Emon aramas ese nonnom non Jises. Emon aramas ese fotonong non Jises. Pwata? Pwe ekkewe chok ir mi fotonong non ewe popun, ir chok ekkewe repwe uwani masouen ewe popun. Iwe Jises pwisin a apasa pwe ngang ewe wain, nge ami panan kana. Io a nonnom non ngang epwe uwa. Nge io esap nonnom non ngang esap uwa. Iwe met anoninen pwan attongen ekkei sokkun, ina pwata mi auchea sipwe senen niwini ei ekiek. Pwe the fruit e wesewesen guarantee-ni manauen emon souneng pwe epwe fochofochonong non nang. Only the fruit mi guarantee 100%. Pwata? Pwe ke ua, e chok ua pwarata ewe sokkun manau, ekkewe sokkun nonnomun manau mi nom non Jises. Ami weweiti? Wewen nge ke ua pwarata usun Jises. E urenikich ifa usun napanapen Jises. Ifa usun ewe manau Jises e manaueni. Ifa usun nonnomun ewe manau non Jises. Iwe ekkei ua repwe uwau non manauen emon aramas, iwe a aiti ngenikich pwe ina ena napanap Jises e manaueni. Ina ena sokkun manau Jises e sokkunini non nonnomun. Iwe ina popun pwe ekkei ua e aiti ngonuk ika aiti ngeni pwe confirmation ngenikich pwe kich sipwe choni ewe muun Kot. Iwe, ami kana oua fen era pwe ami chon ewe muun Kot, amo oupwe uwa. Amen. Iwe uwami epwe ifa? Chen, pwapwa, kinamwe, mosonotam, kirekiroch, aramasoch, anukunuk, pwan met, tipetekison, me tipepos. Iwe, sa uwa? Ha? Sa uwa? Ekkewe chok uwa e tongeni aiti ngonuk me aiti ngeniei pwe wesewesen ngang emon ua nonnom non Jises, o Jises a pwan nonnom non ngang. Pwe Jises ese tongeni nonnom non ngang ika use fotukiei nom non Jises. Amen. Iwe, nge ekkewe rese uwa, met epwe fis? Resap, a pwar ngenikich pun rese ani Jises non manauer. Iwe nge met epwe ne fis ngenir, era repwe pwasano, pwan met, koturuno. Wewen resap nonnom nein ekkewe panan mi uwa. Iwe ia ekkewe panan mi uwa repwe nonnom ia? Repwe nonnom ren Jises. Amen. Omi ekis weweiti met sia fosun? Iwe, ina chok kena iei kopwe sinei ika en emon souneng. Sia pwan ina mot sipwe anini nefinach. Akkomw souneng, anini na fokkun. Ewer, sipwe anini. En mi uwa? Ami sinei ika ngang mi uwa ika ise uwa. Nge en mi pwan sinei, a? Ina pwata pwe sipwe wor resin. Ne apasa, pwarata met ewe uwa epwe pwarata. Pwe efoch ra sin ren met? Ren uwa. Amen. Ifa ekkewe uwa a nonnom ia? Emon aramas a tongeni angei ekkewe uwa ren chok an nonnom non Jises. Amen. Oruan kapas eis. Nonnom non Jises ka tongeni uwa. Kese nonnom non Jises iwe met? Kese me uwa. Soposopun ach kapas eis a apasa, ifa usun an emon souneng epwe uwa? Ponuwan, iei sia anneani Ioane sopun 15 wokisin 5. Ngang ewe iran wain, ami panan kana, io a nonnom noi, nge ngang non, epwe uwani uwa mi chommong. Pwe nukui ousap tongeni fori och. Iei ponuen ei kapas eis, ifa usun an emon souneng epwe uwa? Ioane sopun 15 wokisin 5, ponuwan. Iwe, met ei point ua mochen upwe aiti ngenikemi me non ei, faniten ena ekiek era uwa. Met ena wokisin a kapas usun, met ena Jises era, are epwe emon a fen nonnom noi. Ina ena ekiek sipwe wato ngenikich iei. Pwe ka sinei, ka weweiti napanapan me kapasan me ekiekin usun ach sipwe uwa non ei manau. Pwe non Jises chok sia tongeni uwani ekkei manau, Kanatia sopun 5 wokisin 22 ngeni 23 a apasa. Iwe nge met ei Ioane ese mochen aiti ngenikich non an kapas? Met e mochen aiti ngenikich pwe sipwe weweiti non makkean ei, usun ei nonnom non Jises. Iwe, a fat pwe ach ua, iwe, a nongonong non ach nonnom non Jises. Iwe nge, pekin ach sipwe weweiti, om kopwe sinei ifa usun om kopwe sen ua non ei manau, iwe a nongonong won fatafatoch non ei manau. Mi fat, mi ekis make sense met ua apasa? Wewen, pwe en me ngang sipwe sinei pwe ach ua non ei manauen souneng e chok anongonong ren ifa usun ach fofot. Pwe ochun me ngawen nenien om fofot, ina nongonongen om ua me om kese ua non ei manau. Mi fat, mi make sense, a? Wewen, met ua apasa, fatafatochun me fatafatongawen ena manau ke nonnom non, e chok anongonong won na sokkun pun ke fofot non. Mi make sense? Ai kese weweochuno, upwe sopweno, a? Pwe oupwe weweiti. Wewen nge an emon ua me ese ua non ei manauen souneng, e anongonong won ewe sokkun pun e fofot non. Ina minne non ewe ekiek upwe apasa, punun ion na ke fofot non. Mi och, mi fat, punun ion na ke fofot non. Amen, amen. Punun papa ika punun Kot? Amen. A? Ika ion na ke fofot non. Pwe ikena ie ke fofot non, ia, iei non ekkei fansoun, iwe ina met epwe asenipa ngonuk non om nonnom non ei manau. Om ua me om kose ua, e chok anongonong won fofotum non ei manau. Nge mi kis make sense? Ami mi weweiti met ua apasa? Iwe, wewen nge, awewe chok non eu titin kapas eis. Punun ion na ke fofot non? Ika ion na ke fofot non? Iei eu kapas eis mi pwan auchea ngenikich meinisin, chon masoueni chon mwichefen. Ei eu kapas eis. Punun ion na ke fofot non, ika ion na ke fofot non? Pwe chommong kich meinisin chon mwichefen me mwichefen, mi wor ach purpose, mi wor ach popun ach nom non mwichefen. Mi wor ach kei popun ach nonnom non ewe mwichefen. Iwe, om ua me om kese ua, iwe a nongonong won ikena ie ke fofot ie. Om na pun, om na soil ke nonnom non, ke fofot non. Ami mi fitikich? Ami mi chuen weweiti met ei sia apasa? Om ua, upwe niwiniti pwe epwe make sense ngenikemi. Om ua me om kose ua, ese anongonong won io en. A? Ese anongonong won met ke fori. Pwe anongonong won ena ikena ie ke nonnom ie. Met ena sokkun pun ke fofot non. A? Iei, mi weweoch, mi titioch, oupwe apasa ika ap. Amen, amen. A? Wewen nge ese anongonong won met ke fori. Ese anongonong won om ierin tam, ese anongonong won om achocho, ese anongonong won om background. Nge anongonong won na sokkun pun ke fofot non. Amen. Om ua me om kese ua, anongonong won na pun ke fofot non. Ina popun sia wanong non ewe ititin nge, punun ion na. Punun ion na ke fofot non. Are ion na pun ke fofot non. Ika ion na ke fofotonong non. Mi make sense? A? Oupwe me ureni ika ese make sense, but I would go more deeper, tell you guys. Iwe, chommong kich meinisin si mi choni ekkei mwichefen. Sia tonong ei mwichefen, sia choni ei mwichefen ren popun me wewen. Mi wor om popun, mi pwan wor ai popun. Nge ena kapas eis, io wesewesen auchean, nongonongun om nonnom non, om choni ena mwichefen? Jises. A Jises seni nom tori ikenai. Parasaras chok chon. Ina usun om kopwe sinei Ifa usun om kopwe uwa? Anongonong om fofot. E pung, ina pwata sia niwiniti ewe op sefan. E pung om ena foundation, e pwan pung met? Ewe manau kopwe manaueni. Nge iei om uwa non ei manau e chok anongonong won om ena pun ke nonnom non. Ke nonnom non uncle ika ke nonnom non papa ika ke nonnom non auntie ika. Met ei Jises a erenikich non an ei kapas, Ioanes 15:5, kewe chok ra nonnom non ngang, ir repwe uwa. This is the reason why chommong ra ierittam non ei manau rese uwa. Pokiten met? Ra nonnom, ra fofot non mwichefen, nge rese fofot non Jises. Ra fofot non forien uncle, nge rese fofot non forien Jises. Iei popun pwe ra ierittam, iei popun pwe a to chommong met a fis, ir mi pwan chok turunong non. Ir mi pwan chok wor ren. Ina popun mi auchea, uren pwe mi auchea, ewin point, ewin ponuen ei kapas eis, om kopwe sinei punun ien na ke fofot non. An ien na pun ke fofot non. Ika ien na ke fofot non. Met a aiti ngenikich non ponuochun ewin ach kapas eis era, om uwa a chok anongonong akkom won fotofotum ren punun ien na me ien na en ka fofot non. Fofot non Jises, pwe ina punuochun manauom, manauen om souneng me om uwa non ei manau. Mi fat, om uwa a chok anongonong akkom won fotofotum ren punun ien na me ien na en ka fofot non. Me Ioanes era pwe nonnom non Jises, ika fofot non Jises. Pun ina ena pun mi och ngeni manauen om souneng pwe kopwe tongeni uwa. Oruen kapas eis, met upwe fori pwe upwe tongeni pung ai fofot non Jises Kraist? Amen. Iei ka sinei ren ena ewin ekiek, pwe sap seni met ke fori, sap seni om nonnom, om choni mwichefen, sap seni an pung me murinno om history, ika om neo ngeni an Kot angang, pwe om uwa non ei manau e chok anongonong won na pun ke fofot non. Met upwe fori pwe upwe tongeni pung ai fofot non Jises Kraist? Iei sia tiu ngeni usun ach sipwe fofotoch non ei manau. Pwe sise fofotoch non ei manau, sia sipwe tongeni uwa. Mi sinei? E pung fofotum, e pwan pung marum. Nge e pung marum, ke pwan tongeni uwa non ei manau. Ekkoch ese mwo pung koiasir ika ewe pun re fot non, iwe ese tongeni epwe mar, pwe a nongonong won ewe pun ra fofot non. Ponuen ach kapas eis, sipwe suk ngeni puken Konfen 1, wokisin 1 ngeni 3. Sotun sipwe apasa ena kapas eis ika ami mi fen kan makketiw. Apasa. Met upwe fori pwe upwe tongeni uwa och? Met upwe fori pwe upwe tongeni pung ai fofot non Jises Kraist? Iwe a wor ru ponuan. Ewin ponuan, sipwe angei seni puken Konfen sopun 1, wokisin 1 ngeni 3. Mwitir, sipwe mwitiriti pwe sipwe anneani. Ika sia nonnom won Konfen sopun 1, wokisin 1 ngeni 3 a apasa: Ra feioch ekkewe aramas resap fetan fan ourouren aramasen ngaw, resap appiru fofforun ekkewe chon tipis, resap pwan nom ren ekkewe chon turunufas. Nge ra pwapwaiti an ewe Samon mi napanapen nup, O ekieki usun neran me nepwin. Atekkewe ra wewe ngeni ira mi mar unukun ekkewe chonupupu, ra uwan non fansoun ras, nge chor esap airon, meinisin minne ra fori a fisioch. Amen. Iei usun om kopwe uwaoch non ei manau. Iei usun an epwe pung, an epwe wor uwam non om nonnom non Jises. Met ei wokisin e kapas ngenikich won? Era Kot ese mochen pwe sipwe souneng repwe nonnom nein chon tipis. Kot ese mochen souneng repwe nonnom nein chon tipis. Chiechi ngeni chon tipis. Wewen pwe emon souneng a ani Kraist non manauan epwe tou me nein ekkewe chon fori tipis me nonnom non tipis. Wewen nge souneng repwe imuno seni chon tipis. Resap chiechi ngenir, resap nonnom neir, pwe repwe imuno seni chon fori tipis me nonnom non tipis. Mi fat. Nengeni ikena ese pung ei ekiek. Esor souneng e fori ei. Pwe souneng, ra ir souneng, re chok fofforun pwe pomwen nikinikin style souneng non imwen fen. Nupwen ra tou, ra pwan wewe ngeni pomwen fori met nonnomun pomwen ei fonufan. Nengeni met ewe a aiti ngenikich non 2 Korint sopun 5 wokisin 17, met ewe era. Iei minne are emon a nonnom non Kraist, i emon met? Forien Kot mi fo. Ewe manauen nom a wes, nge ewe manau mi fo a fen. So your nature, ika ka nonnom non Jises, sokkopaten nonnomun meinisin a fen, a sefo meinisin. Ese chuen wor ewe sokkun manauen nom kopwe chuen pwan appiru me fori non nonnomun manauom. Iwe Kot e mochen pwe ika en emon souneng kopwe tou seni nenien chon tipis. Kesap chiechi ngeni chon tipis. Kopwe tou seni, kopwe come out, pwe ika ka tou senir non om ka etiwa Jises, ka tou senir iwe i a wisen supunuk, a wisen weik, i epwe wisen tumunuk non ei manau. Pun i ewe mokuren muun we, i ewe kingen muun we, iwe chon non muun Kot pwisin i Kot epwe fet, epwe tumunur meinisin. Ina popun pwe souneng ra era pwe ir souneng re mi chok taitap ngeni chon nukun ne feiengau, kotongau, torotorongau, nikinikingau. Pwe pokiten met, rese wesewesen tou seni ekkei kinikinin sokkun manau. Iwe unungat ekkana ekiek e kapas ngenikich, Kon Fen e urenikich non ei wokisin 1 ngeni 3. Met ena era, era pwe souneng repwe imuno, pwe ekkewe ir repwe imuno, iwe ir ekkoch aramas Kot epwe afeiochur. Iwe ifa ekkana unungat sokkun kinikinin feioch Kot epwe afeiochu ngeni emon aramas nupwen epwe imuno? Ewin, era resap fet, fetan fan aurouren aramasangau. Chommong souneng re mi support-ini ekkei sokkun. Awe use tongeni pwe semenan. Use tongeni pwe inenan. Iwe ien nein epwe tekia me non manauom? Ien nein epwe kon ien nuokus manauom ngeni? Ina popun pwe ese wor ua pwe seni ewe ekiek. Souneng resap fetan fan aurouren aramasangau. Wewen sisap fori me pwonueta met ekkewe aramasangau ra eani fen me kuno ngenikich. Rongorong ena fos, met ra eani fen me kuno ngonuk. Met an aramasangau kuno ngonuk. Met an aramas fen ngonuk pwe kopwe fori, kopwe nonnomuni non manauom, kesap fori non manauom. Iwe iei eu kinikinin manau kopwe tou seni. Ika pwe en emon ka nonnom non Kraist kopwe tou seni fan aurouren ekkewe aramas mi ngau. Amen. Oruan, resap appiru fofforun ekkewe chon tipis. Resap appiru. Ifa usun na fosun appiru? Esap nipopong. Apw. Nge en appiru met ena fosun, iwe sia ngenikich niosun ren nouch kewe. Ami chechemeni ewe napanap sia fosun ren nouch kewe. Nouch kewe rese weweiti met ekkei, met osukosuken unusen fonufan. The time, the moment sa ngenir nour TV, nour iPad, pwe repwe nepoputan ne katon met mi fis non unusen fonufan, iwe a masou ekiekir. ren kokkotin fofforun non ei fonufan. Ina popun me nouch kei, Sunday mi waken, ra uta won fekkana traffic light ika pomweni met kana ra kan pomweni. Ese wor tik radio, ra ai pomwono chok. Ua mesounek ena ika esap mesounek? A men tongei sokkun manau ikenai pwe e fen ngangauno. Tikita musika, mweteno won pwonun fin anisi ra akkom rep choni ewe floor. Mochomoch ar afanafan, nakatettamar pworuk seni we, ra pwan tori kunok nge ina, ina, saigo, saigo, saigo. Okay, sia kan ma mengiringir ren ekkei sokkun ekiek a muronuk pwe en emon souneng nge uwam musika. Ikkei pesepes Kot era, come out! Tou senir. Pwe ngang upwe bless you. Ka ke tou seni ekkena kiannin aramas ngang upwe sounuk. Ngang upwe afeiochuk. Pwe era, auseningoch. Ra feioch ekkewe aramas, resap fe, ia tettenin era, ra feioch ekkewe aramas. E fosun feioch akkom, ekkewe ir resap nonnom nein ekkei sokkun kinikinin aramas. Ewin, aramasen ngau. Oruan, chon fori tipis. Iwe, sometimes it really hurt me. I tell my deacons, chok kuna kemi ami kun era sisimi kam met kana out. No, really. Even these people right there. Pwe met sia appiru? A kamweti senikem chon fonufan, sia pwan no kamweti senikach souneng. Ousap fet? Ousap appiru, come out of them. Tou senir. Souneng resap stainin ekkewe chon fori tipis. Iwe fouten emon souneng epwe pwapwani emon souneng. Sap pwan appiru manauen chon non ei fonufan. Saingonon era resap pwan fet nom ren ekkewe chon turunufas. Souneng resap chiechi ngeni chon turunufas. Wewen ekkewe sokkun aramas ese wor ar repwe sufonuti aramas, tongei aramas, me tumunu aramas. Kich souneng sisap chiechi ngeni ekkei sokkun aramas. Ir mi chon turunufasei noun Kot aramas. And it happen, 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 happen every day. Sia kuna mi nikinikingaw kakata neno souneng fen koro takir. Ra war chon fori tipis nonnom non ei fonufan, ra wata ar kewe minen atakirikir me kapasingaw mi atakirikir, kakata ir, pwan kakata kewe ra ir souneng. Why you say you're souneng? Pwata ke era souneng? You know, every time I hear music of this world, it really hurt my head. Really pain, metek. Souneng repwe imuno seni aramas tipis. Souneng repwe tou seni fan nonnomun chon tipis. Souneng resap chiechi ngeni aramas tipis. Met chok kapas eis a apasa? Met upwe fori pwe upwe tongeni uwaoch non ei? Met upwe fori pwe upwe tongeni uwaoch non ei manau? Newo mong. Met, aua annut. Aua annut. You still there? A apasa. Met upwe fori pwe upwe pung ai fofot non Jises? Wesino ne chiechi ngeni aramas tipis. En mi rong? Ewe ri sourumot. Pwe mi wesen afatafat. Pungun fofotun emon souneng epwe muno seni aramas tipis. Nge epwe pwapwaiti ewe Samon mi ekieki usun an kapas ne ran me nepwin. Ina ewin ekiek, Konfen 1, 2 me 3. Iwe nengeni soposopotuen na ika repwe sato, nge met ena wokisin 2 era? Nge ra pwapwaiti an ewe Samon mi napanapannuk, o ekieki usun ne ran me nepwin. Wewen ei kapas, ika pwe ka tou seni ekkei sokkun nonnomun aramas, a? Nge ka pwapwaiti, met ena pwapwaiti, sani, mocheniaiti, meseikieti, ena era annuk, wewen annuk an kapas. Ika pwe iei fouten manauom ka tou seni ka sani, o kopwe ne chok rongorong konun Jises, kapasen Jises, porausen Jises, afanafanen Jises, maken Jises. Ika a fis pwe iei om pwapwa non nonnomun manauom, mwirin era pwan ekieki usun ne ran me nepwin. Iwe met kopwe wewe ngeni? Wokisin 3 a apasa, Met ekkewe ra wewe ngeni ir mi mar unukun ewe chonun pupu ra won non fansoun ras. Ewe, ina usun met kopwe napanapeni. Ina usun napanapen manauom ika ka tou seni ekkei sokkun. I cannot believe people sit and spend time with nonsense people, talk about all different kinds of people all day. Nge repwe annea Bible, rese fen fis pwe nimer titi ei Bible. Iwe iei, poputa chok ran ewe sukun fan non ranin fen, ouse chok kan anisi non iotek. Pwata ka need aninnis ne iotek? Ka chofonana, chofonana fetan, iwe kese ne tingor en iotek mwirin. Emon a tou nge a pwapwaiti an ausening ngeni Kot, rongorong ngeni Kot, anneani kapasen Kot, meditate on kapasen Kot ne ran me nepwin, manauan ewe epwe uwa. Pwata? Pwe a usun chok nge efoch ira fotia aropen eu chanpupu. Waran mi nongonong non met? Non ewe pupu. Manauen ewe pupu, ina manauen ewe ira. Ina popun pwe a siwiniti, siwinita fansoun, season, ese pwan siwin. Pwata? Pwe ese fiti season. E fiti met? Ikewe i e foffotonong ie. Understand? Amen. Ienna, pwunun ienna ke fofot non? Pwunun einang? Amen. Oruan, sipwene mwitir ripato ne kunok. Sa chok forward ngeni Konfen 12. Iwe ewin point, kopwe tou seni pungochun om fofot non manauen souneng kopwe imuno. Eimukono seni aramas tipis. Nge kopwe pwapwaiti kapasen Kot o ekieki usun ne ran me nepwin. Iwe iei om kopwe uwaoch me uwa chommong non ei maram December. Hallelujah, if I were you, I say amen. Amen. Upwe wesino ne rongorong ngeni Kot, mwaken kichen porausen chetni me chakichan, upwe fet rer. Neno, suki Paipen, anneani, pwinino, annea chok Paipen. Pwe manauom we epwe fofot chok urupen ewe konik, pwe epwe siwiniti, siwinita sokkopaten osukosuk, en mesemesom we chok, nonnomum we chok, pochokunom we chok, feiochum we chok, kese sisiwin. Pwata? Pwe ese anongonong won om na environment, nge anongonong won ion na ke fofot non. Amen. Glory, hallelujah. Nampa 2, Konfen 12. Anneani wokisin 13 ngeni 14. Mwatang, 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 mwatang. A kan apasa, ra usun chok ira mi fofoteti non imwen ewe Samon mi Napanap, repwe oumanauta me non ach we Kot we imwen fen. Ra chuen uwan non ar chinnap, ra uren pochokun o uwawaoch, Fansoun meinisin, iwe, mi pacheno chok pwe nge still sexy. Pwata? Pwe a nongonong na fofot ikenai e kan nonnom ie. Ese nongonong. Never mind. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Matang, matang. Hallelujah, hallelujah. Ewin, era kopwe foffotonong non an epwe kapas, ina ewe ewin. Kopwe sani, kopwe pwapwaiti ausening rongorong ngeni an kapas, o ekieki usun neran me nepwin. Brother Sere, kesap pwan makkei kena wata. Oruan, met a kapas era, era pwe ra usun chok ira mi fotetiw non imwen ewe Samon, in the house of God. Amen. Fofot non imwen Kot. Non imwen Kot, nonnom non imwen Kot, ika kese weweiti fofot non imwen Kot. Amen, amen, amen. Pwata? Glory. Met a chok kapas eis, met upwe fori pwe upwe tongeni pung, ai fofot non Jises Kraist, ewin, ewe kapas. Oruan, a urenikich met, sipwe nonnom ika fofot non imwen Kot, the house of God. Pwata, ewin, met masouen non imwen Kot, pisekin Kot, iten Kot, nonnomun Kot, fofforun Kot, kapasen Kot, meinisin fan iten chok Kot. Iwe ika ka tonong non ewe imw, awewe chok ika ka tonong non ei imw kemi pwichikar chok non, met kopwe ne fori? A? Ka met? Ka pwich. Pwata? Pun mi pwich non ewe imw. Iwe ika pwe meinisin non ei imw pisekin chok Kot, kapasen Kot, me mwokutukutun Kot nge ka tonong non, met epwe ne fis ngonuk? Meinisin minne an Kot a pwan urono non en. Hallelujah. Nonnom, i pungochun ai nonnom non Jises, upwe nonnom non ei imwen Kot. Amen, amen. A? Yes. Yes. Oruan, nonnom, era nonnom nein ekkewe chon nukunuk, ina mi mak. Pwe ekkewe chon nukunuk met ra poraus? Kot. Ha? Kot chok. Met om nuku chon nukunuk non Jises ra nonnom non imwen Kot, met repwe aporausa? Kot chok. Ha? Kapasen Kot. Iwe nupwen en ka nom nein ekkewe souneng ra pwennikunong kapasen Kot, a chok pwennikunong, ar iotek me ar kon a pwan pwennikunong, met epwe ne fis ngonuk? That's your nature. Bai, bai, chommong bai, ina bai. Ha? Om ka tonong non ewe neni mi pwichikar, wesewesen en tou, mono ren pwichikar. Pwata? Pwe ka nom non ewe neni mi pwichikar. Nge ika ka pwan nom ngonuk non ewe imw, imwen Kot, meinisin nonnomun peirakin Kot a totiw wom. Amen. Yes. Minne porausen kapasen mokutukutun fofforun manamanen imwen Kot a pwan totiw wom. Ina pwata ach nom nen pwisin imwach usun nge si mi pochokun nge esap kon pochokun. Si mi kinamwe nge esap kon pwan kinamwe. Nge nupwen sia chok tonong sia nom nein souneng, ese wor fosito. Nge ar chok kokkon me kaporaus a fis pwe ach kinamwe. Hallelujah. A fis pwe ach chip. Ina pungochunon ewe manau en mi nonnom non Jises mi chok pung, pwe en mi chok pwenino ren souneng en mi pwenino. Amen. Amen. And you know what happened today? Yesterday we hear about what? The great falling away. Ikenai chommong souneng ra chipwangetiw non imwen fen. Ra chipwang. Ikenai chommong souneng ra chipwang repwe nom non imwen fen. Ra chok nomotiw non imw, akkachocho ne anneani Paipen, akkachocho ne iotek, nge rese chiwen no ekketino non imwen fen. Pwe ra ekieki pwe a och ngeni. Ra pwisin aimuruno, pwe ra ekieki pwe iei chok met epwe och ren epwe kinamwe, weneweneta ar kewe iotek. And my question is, and Jesus say, "I am the head and you are the body." En ewe inisin Kraist. Nupwen ra chufengen the body of Christ and you are absent. Kese ne mefi pwe eu pis a missing me non ewe chufengen? Oh, yes. Oh, yes. Om ka nomotiw chok non nem kese no fiti ewe chufengen. You missing one piece. Oh, yes. Ena ka ponu ena neni. Iwe mi sinei pwe nupwen a pon, ausening och ami kose weweiti met ekkei sokkun angang non angangen rochopwak me ngun. Nupwen a pon ewe neni, om nuku met ewe soumas epwe apasa? Ua pwata atewe soan. Ewe emon a, ai nuku ina, ai nuku. Nge ese kuna. Ai nuku ina pwe usun ra fen, usun. Meinisin usun, usun, ese kenneta pwe efou fos a apasa. A pwan chiwen, ua, ai nuku, pwan ai nuku. Iwe ion na epwe fill-ini ewe empty space? A? Holy Spirit? No, the deceiver. Ewe make division in family. Iwe met ngang upwene for? Nge ina mwichefen iteiten mwichenap chok osukosuk chok turrer. Okay. Run for your life, find another church. Amen. Kutta ewe mwichefen minne mi match ngeni om na spirit. Amen. Yes. Minne epwe pesei kopwe apochokunata, but don't just stop going to where all the saints gather. Amen. Kesap tongeni kopwe aponu non ewe neni fan iten ekkewe souneng. Pwe en ke fetin ewe inisin Kraist. Met me kopwe ekieki ka pwan fetan nesor foch picheu. I am disabled. Kopwe ne tipifetan. Kopwe ne tipifetan. A? Ina pwata mi auchea sipwe weweiti ekkei sokkun manau. Ifa usun fatafatonin ewe manauen souneng epwe nukuchar pochokun non an nonnom non Jises, ewin kapasen Kot. Tou seni fan nemenien aramasen tipis, aramasen ngaw me turunufas, nge pwapwaiti kapasen Kot ne chiechi ngeni, ausening ngeni, kaeo ngeni, neran me nepwin. Mi affat pwe ra neran me nepwin. Iwe ekkewe ir, aramas re mi fori ekkei ra wewe ngeni usun efoch ira mi fofot. Unupen eu senupupun konik. Oruan, ifa usun met upwe fori, met ever kopwe nonnom. Come in the house of God. Fotukukonong non imwen Kot. Nengeni, Kot mi ngonuk om na knowledge, om na tipachem. Pwe en kopwe wisen make maybe what? En kopwe wisen enninga, I don't know, maybe, I don't know, I just say this, but I don't know. Ka Kot e fori pwe en kopwe emon usher non ewe imwen fen. Nengeni, ese wor usher pwe kese war. Kot e fori pwe en kopwe wisen emon chon decorate-ini, iwe ese wor chon decorate-ini, pwata? Pwe kese chiwen no war. Nge ika pwe ke confuse, ke osukosuk pwe ren ekkei popun reason, find another one. This is what the word of God said. Ika ke mochen pwe epwe nukuchar me pung om nonnom non Jises, iwe ikkei met kopwe fori. Ewin, an ewe kapas. Oruan, an ewe angang. En kopwe masouen, kopwe part of it. Ese pung om kopwe imuno om chok. Pwe ese wor sokkun niwin kopwe angei ren om na en chok. Jises e angasok pwe epwe chok pwan angasa ekkewe ekkoch. Iwe kese fori och pwe ka chok nonnomuti non imw, fan iten pwisin om kana ekiek me om idea met ekkana, ka ekieki pwe mi achocho ne iotek, achocho ne kon, achocho ne annea Paipen, nge ese wor wisom non ewe gathering ren ekkewe saints me ewe house of God, ese wor met ke fori, ese wor sokkun niwin en kopwe angei. Om souneng epwe kapas eis me apwangapwang chok. Epwe ne iei chok wokukun met sipwe tongeni share non ei pwinin. 8:30. Nge ach number 3 point, iwe sipwe angei me non na puken Lukas. Sipwe fen awesano. Epwe fen taweno. Amen? Yes. Epwe fen taweno. Epwe fen taweno. Lukas 15. Sipwe katon ika mi wor Lukas 15 non nei Paipen. Mi wor. Ina. Omusano, sap 15. Pwe 13. Met upwe fori pwe epwe nukuchar ika epwe pung ai fofot non Jises? Chechemeni pwe om ua a nonnom won ikenai iei ka fofot ia, ka met, iei met oua rong, ese a nonnom won ifa taman om sinei Jises. Nge a nonnom won om na fofot, ena pun ke nonnom won. Nge met upwe fori, pwe epwe tongeni nukuchar, ika epwe tongeni pung fofotun ewe manau non Jises. Ewin. Fot non Jises. Pwe tou seni fan nemenin aramas tipis, nge nonnom non kapasen Kot. Oruan, kopwe nonnom ika fofot, sipwe ne me ei term fofot pwisin fosun ira. Iwe ewin, fofot non kapasen Kot, om kopwe pwapwaiti kapasen Kot, me ekieki usun kapasen Kot ne ran me nepwin. Iwe iei kopwe wewe ngeni efoch ira fot unupen eu chanpupu konik. Oruan, kopwe fofot non imwen Kot me ekkewe aramas fen. Ina chok met epwe tongeni pochokun nukuchar om fofot non Jises. Iwe unungatin, sipwe anneani Lukas sopun 13 wokisin 6 ngeni 9. Hurry, hurry. Apasa. Iwe a feino pwe epwe nengeni are a ua, nge esap kuna och. Iwe a ureni ekkewe chon tumunu an we tanipin, Nengeni, non ukukun 3 ier ua feito ikei pwe upwe nengeni ika ei ira fik a wor wan. Nge usap fokkun kuna och. Kopwe ukufano. Pwata epwe angei mwani feiochun ei pwon? Nge ewe chon tumunu ewe tanipi a ponueni, Ai samon, kose mochen kopwe mo nikitiki pwan eu ier pwe upwe tu nukun o koiasini. Iwe, are ewe ira a ua mwirin eu ier epwe och, nge are esap ua, kopwe tongeni ukufano. Oh, hallelujah. I wish we have time so we can talk more about this one. Hallelujah, hallelujah. Nengeni non ach ei annea, non ewe Ioanes sopun 15 wokisin 1. Ngang upwe anneani me mwen ngang upwe foseno won ei. Ena wokisin 1 non na Ioanes 15 era, Ngang wesewesen ewe iran wain, nge Semei ewe chon tumunu ewe tanipin wain. Hallelujah. Semach Kot i chon tumunu ewe tanipin wain. I chon nennengeni mamasa ewe tanipin wain. Iwe, wewen i chon tumunu, Kot i ewe chon nimeti. Kot i ewe chon make sure pwe ekkewe panan repwe ua. Kot i chon nennengeni fichi ifa usun awenewenen me kokkotun ekkewe panan non ar foffotonong non Jises. Iei met wisen ei Kot ngeni ekkewe ir ra nonnom non Jises. Is that amazing to you? Emon Kot, i epwe wisen efinata pwe epwe wisen chon tumunu. Iwe met ei ka anneani non ei puken Lukas. Porausen ei ira fik ese ua. Sia sinei, sia pwan rong fan chommong ei poraus. Nge mi chok wor ru ekiek, nge ua mochen upwe conclude-ini ika sopweno ngeni ach aninis. Ru. Eu, umoumoch, oruan, time, ika fansoun. Nengeni ewe umoumochun Kot non ei poraus, wesewesen ururun ewe ira epwe ne fen pokopokono. Nge pokiten an Kot umoumoch ngeni, ua mochen pwe epwe fori, pwe pwata, pun i ewe chon tumun. Ese mochen pwe ewe ira esap ua, nge i e mochen pwe epwe ua. I epwe pun pwe epwe sinei era epwe tu, epwe make sure, epwe koiasini. Pwe ewe ira epwe uwa, epwe chok uwa, pwe iei netipen Kot. Nge wesewesen pungun pwe pokiten ewe ira ese uwa, a naf epwe pekupekuno. Nge pokiten an Kot umoumoch, God grace and mercy and goodness, a pwan mut ngeni pwan eu fansoun ika eu time pwe ewe ira epwe chuen nonnom ika fofot non ewe pupun. Iwe oruan ekiek, sap chuen nattanga pwe a tori ne kunok, oruan iwe time, fansoun. Time. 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 Fansoun. Ika kunokun. Nengeni, fansoun an Kot nennengeni ei ira, me fansoun an Kot mut ngeni ei ira epwe nonnom non ei pun, e mut ngeni pwe epwe nonnom non ran ier. Iei konien ekiek, konien touch manauei ran. En time, en fansoun. Ese uwa ewin ier, ese uwa oruen ier, ese uwa unungatin ier, iwe iei met ewe chon tanipi a ekieki pwe epwe ne for ngeni ewe ira. Nge ei chon tumun era, wait, wait. Ngeni mo pwan ei pwe epwe 4. 4 what? 4 year. Iwe iei met ei ua mochen upwe aku ngeni ekiekich. Upwe arapato ngeni ekiek pwe kopwe nonnom fofot non an Jises ei angang. Nge kopwe weweiti nefinen uwa me rese uwa. Pwe nepoputan era ekkewe ir mi nonnom non Jises repwe uwa. Ekkewe ir mi nonnom non Jises Kot epwe tumunur o nimetir. Nge ekkewe resap nonnom non Jises resap uwa. Nge resap chok uwa, nge era repwe pwan ioi fengen o kapichino, koturunong non ekkei. Iwe nge ei chon tumun mi chuen sopweno an mochen urenikich met ei. Ukukun ruanu fansoun. Four times, ika 4 years. Ei 4 years e aiti ngenikich ukukun fansoun Kot e chuen mut ngeni pwe ira epwe uwa. Nge ika niwin sefan mwirin ei ruanu ier nge ewe ira ese uwa, met epwe ne fis? A pekupek. Ikenai ach ei nesen e pesei ngenikich non ei maram December. Kot e mochen pwe kopwe uwa. God want you to be bear fruits. God want you to bear fruits. Kot e mochen kopwe uwa. Ika en emon mi mefi pwe kese mwo uwa non ei manau, nengeni ukukun ei fansoun Kot mi chuen ngenikich. Ei time mi chuen available ngenikich. An ira time ruanu ier, ngang use sinei ami ifa ukukun ami fansoun. Nge ika pwe Kot epwe era pwe it's time, time's up for you, iei neich epwe era pwe no, wait, wait, wait. Iei epwe ereni Kot pwe apw. Esor. Ikenai Kot mi chuen ngonuk pwan ngeni ach fansoun pwe e mochen pwe sipwe uwa non ei manau. Mi chuen alautun ngonuk ei fansoun, ei time pwe kopwe uwa. So brother, wewe ifa usun na, ka fen sinei pwe ach uwa non ei manau a nongonong won ach fofot. Nge ia sipwe fofot ia? In Jesus. Non Jesus Christ. Kesap fofot non mwichefen. Kesap fofot non wisom na. Pwe esor met kopwe tongeni fori. Wisom kana, om kana mwichefen, om kana wewe, om kana sinei, sap fori ngonuk och om kopwe tongeni tonong non nang. Pwe om fokkun nonnom chok, om fofotano chok non Jises. Iwe met an Jises nupwen en ka fofotanong non? Met an Jises ina upwe fofotanong non Jises? Chen, pwapwa, kinamwe, mosonotam, aramasoch, kirekiroch, anukunuk, tipetekison, me met? Tipepos. Ikkei met Jises epwe fori ngeni manauen emon a finata pwe i emon epwe nonnom non Jises. Pwata? Pwe ekkei ua chok pwarata pwe ina Jises. Jises emon mi tipetekison non manauan. Jises emon mi uren chen non nonnomun manauan. Jises emon mi aramasoch non nonnomun. Nengeni ra ngunungunu, ra u ngeni, ra mochen repwe nieno, a chok pwetete ngenir me kinamwe ngenir. Esap fan eu sipwe rong an Jises makan fos pwe mi pochokun fan iten emon aramas. Pwata? Pun i emon mi uwani och. Me iei met a mochen epwe urenikich meinisin, kopwe uwa. Nge ach uwa sipwe fotonong non Jises Kraist. Ewe Kot epwe afeiochukich meinisin. Amen. Kot, sipwe iotek meinisin. Semem Kot non nang, fan iten Jises, ese wor och pwokukun non manauem epwe mwaneno senuk, ika non ranin manauem me non ei fonufan en kesap sinei. Meinisin en ka kuna, ka sinei. Iwe pun am aipwe chok uren kinisou ngonuk. Ua mochenikem om tongeikem a pwano pwe en mi chuen kapas ngenikem. Pwe ika kese tongeikem iwe kesap chuen fos ngenikem. Nge iei usun unusochun me nukunukun om we tong ngenikem. A pwapwachuno non om we kapas, non om we puku me awanawa manauem. Pwe en ka sinei fatafatonin manauem, met sokkun pun aua fofot non, me iei ai fofot non. Iwe popun ka chok chuen mochen urenikem, affata ngenikem, pwar ngenikem ewe ennetin pungun manau, minne epwe aurato manau ngeni emon me won manauem. Iwe maing Kot Semei non nang, fan iten Jises, ren manamanen me tufichin om we kapas, en ka sokuru me rongorong mwenien netip me ekiek meinisin non met ir ra pwarata ngonuk ren ei fansoun, pwe wesewesen nge mi ennet, ese pwan wor eu kinasen manau me nukun chok om we kapas. Kinisou pun aua rong, aua sinei io am me ifa usun napanapen ewe manau aua manaueni me nukun om we kapas. Iwe pwan kinisou pun pwisin chok en ka pwan aiti ngenikem non om kapas pun iei nimechun ewe manau, iei om we kapas. Iwe ua iotek fan iten om we kapas pwe kopwe fori ekiekin non manauem me ekiekin non nonnomum, pwe epwe pung me nimoch ngeni usun ei manau minne en ka aiti ngenikem. Ika pun mei mwan met am mi fori me finata, ika pwe ese pung ei sokkun pun am mi fofot non, iwe ikenai aua pwarata ngonuk pwe aua tipeu ngeni, aua surrender-eni pwe am aramas aise pung, aise unusoch non nonnom pwe en chok ewe Kot ka unusoch. Nge am feito reom iei am unusochuno, pwan iei am pupunguno me non nonnomun manauem. Pwe om we chok kapas minne a tongeni awena me apungu manauem. Iei minne ua iotek, Kot Semei non nang, fan iten meinisin, pwe kopwe fori non am, for ngeni ewe sokkun manau minne a fofot non Jises, pun am meinisin aipwe wewe ngeni ekkewe panan ra uwa, ra uwa och me uwa chommong. Iei ai iotek fan iten meinisin non manamanen om we kapas, non iten Jises. Ngun mi Fel, en ka kuna, ka sokuru meinisin ie mi nonnom nefinem non ei nenian, non met i mi pwar ngonuk usun nonnomun manauan. Ua tipeeu ngeni fan iten Jises pwe kopwe pwan umoumoch ngeni non om umoumoch, pwe kopwe fori non manauan, pwe i epwe pwan emon kewe mi foffotonong non Jises. Pwe ikenai, seni ikenai, ei pwin epwe feino, nge epwe kuna usun om produce-ini ekkei uwan non an epwe uwani non manauan. Me feiochun pwan soponon a feiochu meinisin seni am mi nom non ei neni, pwan tori mi tune in online, feiochu ngeni feiochun me manamanen om we kapas, pun meinisin repwe pwan kuna sokkonon, me wininon, me siwininon, pochokunen, tufichinon, nonnomun non manauer pwe pokiten en Kot non om afeiochu kem meinisin. Iwe turufikemino, romikemino meinisin ren manamanen Ngunum we mi Fel, en Holy Spirit, pun aipwe pwan nonnom non ei nenian fan kinamwe me manauanom. Fan iten Jises sia iotek ekkei meinisin. Amen. Iwe, sipwe pwan sopwei ach kapasen kinisou mwareiti Kot akkaewin ren met kapasan mi tou ngenikich non ei pwinin. Kinisou mwareiti Kot ren an umoumoch me tong ngenikich mi pwar non an kapas ngenikich non ei pwinin. Sipwe pwan sopweno ach kinisou mwareiti Kot ren ei ngasangasan manau mi sopweno ne fang ngenikich emon me emon kich mi nom non ei nenian, tori pwich me fefinach mi pwan fitikich online. Kinisou mwareiti Kot ren manau pochokun mi ngenikich. Sia uta ikei, fan iten fonuach kewe non Northwest. Iwe me mwen sipwe sopweno ne iotek fan iten fonuach kei non Northwest, a wor ru wokisin sia wato seni kapasen Kot. A mak non puken Efisos sopun 2, wokisin 8 ngeni 9. A apasa, pun ren an Kot we umoumoch oua kuna manau ren ami nukunuk. Nge ei manau oua eani esap afisiemi. Pwe an Kot niffang ngenikemi esap pwan niwinin ami angang, pwe esap wor emon epwe tongeni eingeing ren. Kinisou, Kot epwe afeiochu ngenikich feiochun an kapas. Iwe, fonuach kewe non Northwest, a wor unungat kinikin non, Nomun Pafong, Nomun Weite, Nomun Pattiw. Nomun Pafong, Nomwin, Fananu, Ruo me Muruno. Nomun Weite, Pisarach, Onanu, Onoun, Ono me Mokur. Fonuen non Nomun Pattiw, Ponoat, Ponnap, Houk me Tamatam. Iwe sipwe pochokun me iotek fan iten fonuach kei non Northwest, ren met an ewe mi ngaw angang mi wanong non fonuach kei meinisin. Iwe ngang upwe tingor ngenikich meinisin, chon fitikich non ei nenian me online, ion mi seni ekkei fonu sia aititata, sipwe pochokun me iotek fan iten minne an Setan pwe sipwe atai sipwe keterei non manamanen ewe it iten Jises. Iwe sipwe pwan pochokun me iotek ren sokkopaten feioch minne mi need an epwe Kot epwe afeiochu ngeni ekkei fonu meinisin tori aramasen ekkei fonu meinisin. Kinisou. Iwe, pwan ach, men ach sipwe pwal ite kewe fonu sa pwan uta fan itan, sipwe chok pwan apwapwalata ach kinisou ngeni Kot ren ei fansoun. A pwan mutata ei fansoun, aipwe pwan uta me meinisin, kinisou mwareiti Kot, pwan chok an wewe matto. Ngang upwe pwapwa ren ei kapong ngenikemi meinisin, non iten ach Samon Jises, ewe epwe annim meinisin. Iwe ach uta non ei kinikinin, sa uta fan iten fonuach ewe Nomon Ias. A wor ru kinikin non, eu, Southern Nomon Ias, me Northern Nomon Ias. Southern Nomon Ias, Fefin, Tonowas, Umang, Sis, Etten, Paren, me Totik. Northern Nomon Ias, Wena, Foro, me Pispaneu. Ekkei fonu sa uta fan itan ia, ach sipwe chok pwan sopweno me pochokun me iotek fan iter. Epwe mi ennet ika sinei, ika weweiti met kana ewe mi ngaw mi fori non ei me ekkei neni, ina met sipwe iotek fan itan. Ach sipwe atai meinisin manamanen an ewe mi ngaw mi fori non ei me ekkei neni. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten noun Kot kewe aramas, aramasen ei me ekkei neni sa pwan iteita. Sipwe chok pwan sopweno me iotek fan itenir, met kana ewe mi ngaw mi okkota fan itenir ika a foffor ngeni emon me emon, pwe sipwe pwan atai manamanan me pochokunan. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten feiochun ekkewe sinei ka weweiti me sokkun ir mi need non ekkei fansoun. Ina met sipwe iotek fan iten ei me ekkei fonu non Nomon Ias, ach sipwe feiochu ngeni ei me ekkei neni. Kinisou. Sipwe pwan sopweno pwarata ach kinisou, ach mwareiti Kot ren amwararen an tong, an umoumoch ngeni emon me emon kich, iwe pwe sia pwan tufich manau pochokun tori ekkewe pwon. Ngang upwe pwapwa, upwe pwan atora kapongen ei fansoun ngenikich meinisin, chommong non ei neni, pwan tori ami chon fitikich won nai. Ach kapong ngenikich meinisin non iten ach we Samon Jises Kraist, nepwongeni kich meinisin. Ach uta, iwe sia uta fan iten ewe kinikin faichok. A wor unungat kinikin non, ewin, nom wisefo, oruan, tonei song, unungatin, pipio. Fonuan non nom wisefo, met, etot, ramanong, fanapanges. Fonuan non tonei song, fouk, foupo, foson, chikienu, wichukuno, wonik, monien, nechocho, faro, winifin. Fonuan non pipio, pwone, pata, pwone. Sipwe iotek fan iten kei fonu sia eiteitau iter, sipwe pwan iotek fan iten aramasen non kei fonu meinisin. Fan iten noun Kot kewe chon angang meinisin, tori souneng meinisin. Sipwe pwan iotek fan iten kewe nouwisin meinisin. Seni mayor tori kewe kinikinin nouwis meinisin. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iter, pwan tori aramasen non faichuk meinisin. Seni mwan, fefin, an me nengin, tori semirit meinisin. Sipwe pwan iotek fan iten kei fonu sia founau iter, fonuan non faichuk. Sipwe sopweno me iotek fan iter non minne met sokkun feioch ka mochen pwe repwe feiochuni, pwe sipwe iotek pwe Kot epwe sopweno me efeiochu met kana ese chiwen wor, iwe epwe pwan wor non iten Jises. Sipwe pwan iotek fan iten met kewe ekkewe ngun mi ngau me fori, ren kewe anusor me anusamon me kewe sokkun ngun mi ngau, minne met ir me fori non ekkei fonu. Pwe sipwe ata meinisin non manamanen iten Jises. Pwe esap wor ar pung me nemenem, minne met ir me fori non asepwan, sipwe ata ren manamanen iten Jises. Met ir me pwan fori non sat, sipwe pwan atano ren manamanen iten Jises. Met ir me pwan fori non pwun, ren kewe kinikinin neni me neni, ren atake me kewe sokkun pwun me nangawano ira me met kewe e fen awarato osupwang ngeni chon faichuk, iwe sipwe pwan atai ren manamanen iten Jises. Kinisou. Iwe, ngang upwe pwan tipeeu ngeni ekkewe kapasen kinisou minne a tou akkomwan. Ewer, mi pung, mi wesewesen pung, pun iei chok met kich si naf ngeni, mi tufich ngeni, non ach sipwe kinisou me mwareiti Samach Kot won nang, wokisin iei met i a aiti ngenikich non an kapas. Iei popun ngang upwe tipeeu ngeni meinisin ai upwe kinisou pun mettoch meinisin seni nepoputan tori ei kinikinin a fis me pwonueta pokiten an mutata ngenikich. Kinisou, mwareiti Kot. Ngang upwe pwan pwapwa ai upwe kapong ngenikich meinisin non iten ach we Samon Jises, ach we King, nepwong annim ami meinisin. Iwe kich sia uta fan iten fonuach kewe non Mochunok. Mochunok a wor unungat kinikin non, Upper Mortlok, Mid Mortlok, me Lower Mortlok. Upper Mortlok a wor unungat fonu non, Nemo, Pisemwar, me Nosop. Mid Mortlok a wor ruanu fonu non, Namunuk, Ettan, Moch, me Kutu. Ewe saingonon Lower Mortlok a wor pwan ruanu fonu non, To, Satawan, Oneop, me Nukunoch ika Nekinioch. Iwe kich meinisin, akkaewin ngenikemi pwi me fefinei, ami seni ekkei fonu, kich meinisin sia pwisin weweiti met ei Setan mi chuen sopweno me fori, ne non asepwan, non pwun, me non matau, iei popun mettoch meinisin a osupwang, ika sokkopaten semwen a fetan non asepwan, ika fen pwan mano, sokkopaten monun non pwun, ika ira, pun seni an Setan angang seni non ekkewe ier nom tori ekkei ranin soponon. Iwe sipwe tipeeu fengen meinisin, pochokunen ewe Jises ach we King, iwe pwe meinisin epwe kouno ika tatakisiti meinisin non iten ach we Samon Jises. Sipwe pochokun me iotek pwe Kot epwe pinuku fengeni meinisin minne usun mi chuen planini ika akkota pwe epwe osukosuka ngeni fonuach kewe non Mochunok non ekkei ranin soponon. Iwe sipwe iotek pwe Kot epwe atai meinisin, epwe kitirei meinisin non iten ach we Samon Jises. Aupwe tingor me mwen ach sipwe poputani ach angangen iotek, please, brothers and sisters, mi fitikich ren ei fansoun, oupwe pochokun me iotek fan iten fonuach kewe non Mochunok. Amen. Amen, amen, amen. Let's pray. Hallelujah. Pray, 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 pray. Father, in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. In Jesus' mighty name. Father, thank you, God. My people of Chuuk State, Father God. Today, tonight, my people of Chuuk. Father God, in the name of Jesus, I pray for my people. Sokkopaten weakness, an epwe wara non asepwan, an epwe tori sokkopaten kinikinin aramas. Ka kuna pwe a chommong aramas ra semwen, a chommong masouen non nang, masouen non pwun, masouen non matau ra mano fan iten angangan. A sentini an kewe chon angang, ar repwe nieti meinisin. Sokkun kinikinin, ekkewe sokkun Father, right now in Jesus' name. All about the fire of God. Fire of God among you now. In the name of Jesus Christ. Father God, in the name of Jesus. In Jesus' mighty name. Father God, in the name of Jesus' mighty name. Father, in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Father, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Father God, in Jesus' mighty name, I break every yoke, break every attachment in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I decree and declare that Father, in Jesus' mighty name. Father, Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost. In Jesus' mighty name. By the power of the Holy Ghost. Fire, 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 In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Lord, I break it in the name of Jesus Christ. Father, in Jesus' Unclean spirit, I break it in the name of Jesus. Spirit of darkness, spirit of sickness. In the name of Jesus Christ, we bind that spirit right now. In Jesus' mighty name. And we command the spirit of the devil right now. I rebuke everything. Jesus' mighty name. In Jesus' name. I cancel you now. I cancel you now in Jesus' name. I cancel everything. In the mighty name of Jesus. Holy Ghost, burn them out now in Jesus' mighty name. Their souls burn it in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Our source makes it about that. In Jesus' name. Thus said, on Pun, on Mataun, nefinen aramas, nonnomun aramas, nefinen aramas, cancel it. Keni meinisin, burn it now, burn, burn, burn. I break every stronghold in Jesus' name. And I declare, burn, burn, in Jesus Christ. Holy Spirit, I pray for Lamon. Burn that southern Amanas. I claim the power of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Fire. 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 Now in Jesus' name. Now in the name of Jesus. Witchcraft. Be healed in Jesus' name. Every patient in Jesus' name. Burn in the name of Jesus. In the mighty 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 name of Jesus. Jesus. Burn, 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 burn. Burn, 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 burn. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. I cancel every work, every power, every bondage of the devil that come to steal, kill, and destroy the people of God. I cancel it in the name of Jesus. I break it in the name of Jesus. I rebuke it out of the name of Jesus. In the name of Jesus. And I claim the blood of Jesus, Holy Ghost. Those in Chuuk State now. Those in Chuuk State now. Those in Chuuk State now. In the name of Jesus. Capital now. Holy Spirit, I ask you now. Stronghold. Word now. Cleanse them now, wash them in the name of Jesus. They bring black clouds. And we bind those spirits by the name of Jesus Christ. Jesus. King of kings and Lord of lords, devil, get out now and go into the deep where you belong. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Spirit of disease. Spirit of sickness. I command you now to leave the people alone. And go now, go out of there and go into the deep now. In Jesus' mighty name. Non manamanen Jesus' mighty name. Non manamanen Jesus, tou seni In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. And I rebuke you in Jesus' name. I rebuke you in the name of Jesus. Non anointing medicine. Non manamanen Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Seni non Northwest, non Faichuk, non Namaias, tori non Mochunok meinisin. Aua un ngonuk en Setan ngonuk chon angang kei. Aua un ngonuk chok en non manamanen Jesus Christ. En pwan sinei pwe in the name of Jesus Christ. Kopwe suno seni manachetan Chuuk, feito seni Chuuk, suno seni Chuuk, tou seni Chuuk. Go! Now in Jesus' mighty name. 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 The fire of the Holy Ghost. Yes, I agree. Yes, Lord. Yes, Lord. Burn it, burn it, burn it, burn it, burn it. Yes. Yes. No, you cannot hide. You cannot hide. You cannot hide in the name of Jesus. You cannot hide in the name of Jesus. You cannot hide in the name of Jesus. No, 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 you cannot hide. Yes, in the name of Jesus. Be burned. Be burned. Be burned in the name of Jesus. Jesus Christ, He's the King of Kings and Lord of Lords. We command you, devil, to leave the island now and go to the deep right now. I agree, Lord. In Jesus' mighty name. I agree, Lord. I agree, Lord. Stroke, paralyzed, be gone in Jesus' name. Blindness, deaf. In Jesus' name. In the name of Jesus Christ, I command you now to leave the body. Yes. Now, go, go, in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I agree in Jesus' name. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus, I speak the blessing on you, Chuuk. Be blessed. Be blessed now. Be blessed now. Yes, be blessed now. Yes, be blessed now. Be fruitful now. Yes. In the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, stand on your feet now. People of Chuuk, be healed and be free. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. I plead the blood of Jesus upon you now. Be healed and be free in the name of Jesus Christ, I pray. You cannot hide. Jesus Christ. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name I pray. Yes. In Jesus' mighty name I pray. In Jesus' name we cancel it, every work, every power of the enemy in Jesus' mighty name. Jesus, afeiochu aramas meinisin, afeiochu fonu meinisin, afeiochu matau meinisin, afeiochu ina meinisin, afeiochu kinikinin non fonuen Chuuk meinisin. Pwe fonuen Chuuk epwe fonu mi uwa, ew fonu mi uwa chommong, ew fonu uwa mi kinamwe, ew fonu mi pwapwa, ew fonu mi feioch, pwe ewe Kot mi feioch a nemeni. In Jesus' mighty name I pray. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Glory. Woo! Thank you, Lord. Amen, amen. Amen. Kinisou ren pwan ekkei ngun it mi pwan toto ngenikich tonight. Sipwe chok pwan sopwei ach kapasen kinisou pwan mwareiti Kot fan iten ekkei it mi toto. Sipwe sopweno ne pwan fiti fefinach ren Susi non iotek. Me tungor sipwe anisi ne iotek fan iten an famini epwe wor pochokun non ar angang ngeni ach Samon. Fan iten Kamie, tungor. Hallelujah, hallelujah. She's free, but still. Kapasen kinisou fan iten nei we, Kamisa. Hallelujah. Kinisou mwareiti Kot non an. Glory. Pun a tongeni toti seni kien ei pet. A pwan tongeni asai. Hallelujah. God is good. All the time. An wiewi me fafa epwe lose, epwe wes seni. In Jesus' name. Chiwen aweiresi. Sipwe pwan sopweno ne iotek fan iten Kamisa. Fan iten Tora Sami. Iotek fan itei ren metek, pechei me sokuri. Pwe mi wor ekkei prayer requests. These people are in the building now. Tata, poun, ke ngut poun, me metek, ke metekin poun. Mama Rire, Mama Rena, mi wor noun mi wato, me pwan request sipwe pwan lay hands upon her. Iwe, ekkei prayer request, fan iten ekkei prayer request online, brothers. Sipwe tipeu fengen ne iotek fan iten. Hallelujah. Come, we pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Father, in the mighty name of Jesus, there is nothing short of you. There's nothing that you can't do. Father, ua kinisou fan iten Kamisa. Non minne mi pwano non om wewe, non om tongei. Father God, in the name of Jesus. Kinisou, non meinisin minne ka fori fan iten Kamie me Kamisa, Father God. In Jesus' mighty name. Met ena mi chuen iteni usun. Father God, ese wor och en kosap tongeni. Father, in the name of Jesus now, Holy Spirit, I pray and I ask you now, Holy Spirit, remove everything minne mi iteni usun, mwiemi, fafa. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus, I decree and declare victory all over your body now. In Jesus' name, Holy Spirit, Mighty name of remove every infirmities, every stumbling blocks, every source of the enemy minne mi chuen cling onto Kamisa's body now. I decree and declare in the name of Jesus, remove everything now in the name of Jesus. In Jesus' mighty name, Kamisa, be completely free in the mighty name of Jesus. Kamisa, in the mighty name of Jesus, I decree in Jesus' name, and I declare with the consuming fire of God, when we will cleanse and wash with the blood of Jesus. In Jesus' name, be healed now. In the name of Jesus. Susie, in Jesus' name. Om pochokun a nonnom non Jesus. Om pochokun usun ka nonnom non afanafan tonight. Kapasen Kot tonight. Continue preach on to Jesus. Continue chiechi ngeni noun Kot aramas. In the name of Jesus. Dora, in the name of Jesus. Atapasuk me pecheu now. In the name of Jesus, Dora, I decree, I declare, you are healed in Jesus' name. Ka chikar, ka ngaseno from the stripe of Jesus. In Jesus' name now, Dora, be healed in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Heavenly Father, we pray. We give you glory. We give you honor and praise. Father God, in Jesus' name we Father God, in Jesus' mighty name we pray. Pray, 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 pray. Only your name, Jesus, be glorified in this place. We refuse. Touch me. Oh, Jesus, touch me, and I know He touched my soul. Wait. En chok a fichiponu. Anisi ei Jises. Remove it. In the name of Jesus. Heavenly Father, in the name of Jesus, I ask you now, Holy Spirit. Holy Spirit, touch. Holy Spirit, touch me. Holy Spirit, touch me in Jesus' name. Father, I ask you in the name of Jesus, I rebuke every stronghold out of this body now. Pray now in the name of Jesus Christ. I bind that spirit right now. That spirit of devil now. Wait, wait, wait. In the name of Jesus, pray, pray. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. You hear my voice. I command you in the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. I bind that spirit now. And I command you now. Right now. Right now. Right now. Right now. Get all your belongings now. Get all your belongings now. Now. Stand up now. Get all your belongings now. Right now, I command you now. Get out now. Get out now. Out of it now. Go now. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. Non manamanen ewe Jises. Atou seni, atou seni, atou seni. Holy Spirit, I ask you to touch her now. Touch. Touch her and rebuke that spirit of infirmity. Atou seni, atou seni, atou seni, atou seni, atou seni. Meinisin minne an pung menemenem me wanong, meinisin kopwe fotek ngeni meinisin non manamanen ewe Jises. In Jesus' mighty name, I claim the blood of Jesus Christ. Ngun mi Fel, ua iot pwe kopwe ninano chan Jises Kraist non tupuwen mokuran. Meinisin non kinikinin non mokuran. Non unusen meinisin pwe epwe nipetaw, atou meinisin rochopwakun non mesan, non seningan, non pwotin, non awan, non chienan fei, feiti tonong non ekkewe fet meinisin. In Jesus' mighty name. Non itom Jises. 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 In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Non itom Jises. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. Now, get out! Leave! Out of her now! Go! In Jesus' mighty name. Pray over her. Rebuke that spirit out of her body now. Atou me non inisin. Atou, atou, atou. Now. In Jesus' mighty name. Sono om pung kopwe tonong, kopwe osukosuka, kopwe apwangapwanga non inisin. Kopwe chuen osukosuka non inisin. Right now, ekkei disease meinisin ua rebuke na me non inisin. Meinisin om apwangapwang, meinisin om sores meinisin. Get out now. Get out now. Get out now. Get out now and go. Go where you belong. Go now into the deep. Never come back to her now. I decree and declare you by you are be free now. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' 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 name. Glory. Itom Jises. pwan ina taman foch pun ena men epwe cleanse her heart now. Jesus' mighty name. Bless her. Meinisin ami afeiochu ena nengin. Father, in the name of Jesus, bless your beloved one. Non unusochun me murinnon iten noum we Anaemon, the King of Kings and Lord of Lords, Jesus Christ. Wewen ei it ua iotek pwe kopwe afeiochu ngeni Ngun mi Fel. Pwe meta ese pwapwa non manauan epwe poputa ne mefi an pwapwa. Meta mi ani an kapas eis me tipemwaramwar me nuokus, ikenai meinisin repwe wesino pwe ewe pinukoch epwe ne tonong non i pokiten Jises. Pokiten Jises. An kinamwe epwe ne urono non i pokiten en ewe Samonun Kinamwe, the Prince of Peace. Bless her, bless her, bless her. An pochokun mi kefin chok fansoun epwe pochokun right now. Epwe pochokun, kopwe wanong non i pwe epwe pochokun seni ei pwin tori feinfeino chok. Right now, strengthen her and empower her in Jesus' mighty name. Oh my God, Semei non nang, kopwe ponueno, finitano, silinano, pwaunano ren itom ewe Kot Sam, ewe Kot Nau, ewe Kot Ngun mi Fel right now. In Jesus' mighty name. You are blessed. You are blessed right now in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Praise the Lord. Sipwe sopweno ne uwei ach kapasen kinisou pwan mwareiti Kot. Esap minne kich pwe sia tufich tongeni ekkei sokkun. It's all because of him. I a atufichikich, i a apochokunakich, i a fang ngenikich meinisin masouen non ei ran ikenai. It's because of him. Fan iten ei fansoun sia pwan tori nouch kunok, sipwe ne pwan no fesen, pwe chechemeni ei maram, maramen waoch. Amen. Let us pray. Father God, kinisou ngonuk. Esap pokiten am io ika ngang io. Esap pokiten tufich me manaman, ngang ua tufich tongeni ekkei sokkun. But Father God, usun om kapas ka ereni Sekaraia me Serupapel, pwe angang ese fis ren tufich, manaman me tipachem. A chok fis ren Ngunun ewe Samon mi napanap, says the Lord of hosts. Father God, in the name of Jesus, fan iten ei fansoun ei pwinin, ua iotek non manamanen iten Jises, feiochun me woun om kapas mi mor nefinem nepwinei, non miritin om kapas, non awewen om kapas, efeiochu ngeni meinisin ir mi nonnom non ei neni, pwe repwe pwan tou seni ei neni, nge ar knowledge me ar understanding epwe unusoch, epwe napeno tori pwin me fefinem me chiechi online, wherever they are, whatever timeline that they are in. Father God, in the name of Jesus, bless each and every one of them. Seni nepwinei tori feinfeino chok. Non itom Jises sia iotek. Amen. Kinisou, nepwong annim sipwe pwan chu sefan. Good night. Come, right. Nepwong annim ami meinisin. Kinisou chapur. Sise mochen sani sipwe wesino. Ina wei ami kewe, ami mongo ikenai, ese pwan fosimi. Chok fosin am kewe ai fasting ikenai. Sori Kot ren an pwan apochokunakem. Mi pochokun tori iei.